Gɔaa ɛlɔ̱ŋ gɔaa, cä yɛn ɛ riɛn diaal. Yɛn ɛ ti dɔ̱ŋ ci ben tɔ already. Kɛ ram dɔ̱ŋ bi message mɔ jɛn walɛ. Cä yɛn ɛ kɛ cäŋ däär gua̱a̱ dɔ̱ŋ ta̱y thi̱n ɔ kɛ thia̱a̱ŋ. Kiɛ nɛy mäni nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ba message mi dɔ̱ŋ ba ji̱ kɛ wäär kɛn. Thaban ɣän thil mi di̱t mi latdä. Min bek kä raar kä ruaadɛ. Min an dɔ̱ŋ ci tuɔɔk kä yöt. Min an ci tuɔɔk kä yöt. Ciɛ surprise kä kɔn. Thaban kɛ ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ ka gɔ̱rnä. Ɣöö ɛ ka i̱ nyuɔ̱th ni proof. Kɛ ɣöö ja̱ŋ mi gua̱n ka yɛ. Gua̱n ɣöö kɔn, ci ɣän ba bi la̱r yɛ tɛ̈th lɔaac yɛn Nuääri. Ba bi la̱r yɛ tɛ̈th lɔaac kɛ mi naan cia lɛl ɛ walɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kä jɛn ɛ kun ɛ yɛ la encourage kɛ jɛn i̱ kɛ gua̱a̱thdan ɛ ci wä. Ɣöö ka jäŋ ɛn ɛmɛ banɛ loc kɛ thuɔ̱k. Ku ruac ɛ ca lat ɛ Wuluny. Ɛ jɛn exactly min lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ rɛy dhɔaaran kɔn Nuääri. A ɣöö dhɔn Nuäärä thilɛ mi ba ba̱ny jɔ̱ɔ̱r. Ba destroy. Ɛ cäŋ min ruac Makal Kuɔl kɛ ruac nan. Mi nɛɛn ɛ jɛ mi nan ruac ɛ pan. Kä Walgak. Duŋ mi ɛ wur mi com Makal Kuɔl. Cɛ dee ruac kɛ ruac nan. Ko Walgak. Cien kɛ luk cä kɔ lar cäŋ ɛ the first time ɛ nɛɛn jɛ ɛ 1988. Ti tëë ti thi̱n kɛ 1988. Ka̱n kä mëë dee raan. Kä jɛ nan ca waŋ cia baŋ ɛ wee nyuur rɛy ŋäthä Makal Kuɔl. Ruac jɛ la wee cär mi te jɛ puc. A jɛn the same thing ca lat ɛ walɛ nhiam wur mi cual Tito Biɛl Cor. Wala Tito Biɛl Wi̱i̱. Kä yöt. Nakɛ gaat kɛnɛ män baaŋ wakä cɔl ni gua̱thni kɔn ca rɔ̱diɛn tɛth thi̱n. In case mi kɛ riɛl in ɣöö na in naath in nakɛ kɛ di. Cieŋ ja̱a̱ŋ rɔ moc kac kɛɛl kɛ jɛn Makal kɛ jɛn wur mi cɔal Tito. Wana go̱o̱r dɔɔr ca rɔ kul moc kɛ makaraponi. Cɔal kɛ na rɛy ruɔ̱p gua̱a̱th nan ca rɔ tɔ̱ thi̱n. I̱ bia kɔn i̱ tɛk kɛ i̱ ti nööŋ kɛ. Ku ŋa̱c kɛ cuɔ̱c cuc kɛ Nuääri. Ku la wä nɛnɛ ɣän mi latdä mi gɔaa cia lɛl yɛn Nuääri. A ɣöö kɔn tɛk kɛ riet mi la lat kɛ nä ɛ Emmanuel Jal. Ɛ dɔ̱ŋ cia Emmanuel Jal dɔ̱ŋ cia nɛn. Kɛ ta̱a̱ nan ku focus kɛ jɛ kä media. A ɣöö kɔn Nuääri thilɛ ram mi bi ruacdan kiɛ riɛk ɛ te kɔn thilɛ ram bi ɛ lat gölä. Bi ɛ lat kɔn. Min kualɛ jiön yɛ ɣöö yɛn. Cɛ gɔaa lo̱ŋ ɣöö nɛnɛ ɛ walɛ cia image ni ti kɔn cia kɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Gua̱a̱th nan cia kɛ ciɛɛr thi̱n ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ja gui̱c yɛn. Ciɛ wee cɛ ti gui̱c. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ ŋäc jɛ ɣöö ɛn tämɛ kä nɛy ti kɔn nak rɔɔdiɛn ɛ kɔn Nuääri. Kɛ ɣöö kɛn dɔ̱a̱r kɔn diaal. Kä nɛy ti kɔn ɛ thil access kɛ social media. Nɛy ti kɔn kui̱ ɣöö ɛn gat Nuäärä nɛmɛ jaa li̱w wan mɛnɛ ci mi ku te Makal Kuɔli na Tito Biɛl Cor wi̱i̱ni. Tɛmɛ na wur mi cual Pul Ja̱ŋni tɛmɛ ŋäc kɛ puc. Ni ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n jaa teti nɛ thil mi ŋäc kɛnɛ. Ni ɣöö lɛ ŋu lat kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔ̱kiɛn ɔ ni ɣöö lɛ ŋu lat kɛ ja̱a̱ŋ wandiɛn ɔ ci kɛn kɛ nɛn. Ku la wä nɛmɛ ɛ jɛn mi kui̱ lɛ go̱r ɛ wä cuɔ̱ŋdan kɛɛl. Yɛ tɛ ram mi ci kɛɛl mi ci ŋä thiec kɛ thiec mi gɔaa wanɛ mɔ wä Gatluak nɛmɛ bɛ kulɛ thuɔ̱ɔ̱di. Ji̱n ɛ Nuäär mëëdan tɛ kɛɛl mi thil kä jɛ. Mëë liŋ yɛ mëëdan mëë la kuɛn kɛ na liŋ li̱th ca gat a kuɛn kɛ. Kä Nuäär bä mi tɛ mi jiääm mi ci tuɔɔk wanɛ bɛ biɛt kɛ biɛtdɛ. Nɔmɔ jɛn ci ja̱ŋ cɛ rɔɔd jɛ gua̱a̱th puɔ̱nydan kɛ jɛ mɔ. Ɛ ɣöö cuŋ kɔn kɛɛl ɛmɛ jɛn bia thuɔ̱k rɛmɛ. Ɛ ɣöö ci ja̱ŋ cɛ cop rɛydan ɛ walɛ ciɛ jɛn di̱n jɛn. Kɛ ɣöö ja̱ŋ ɛnan ci cop ciɛ, for example, ɛ tämɛ tɛ ko̱r da̱ŋ diɔ̱k ti thi̱n ɛ walɛ. Ti la active. Kiɛ ko̱r da̱ŋ ŋuan. kiɛ ko̱r da̱ŋ dhieec. Nɛmɛ mi nan tekä ma thia̱a̱ŋ rɛy Gaa-jaak gua̱a̱mɛ. Nɛmɛ ko̱r nan dɔ̱ŋ cia liŋ ɛ walɛ ɣöö ci tuɔɔk kä pay tuɔɔk kɛ thaak ni da̱ŋ rɛw ti kɔn pay wä. Kä Wulaŋ. Kɛ mɛ lät rɔɔdɛ kä yio̱o̱dɛ, kɛ mɛ lät rɔɔdɛ rɛy lɔɔkä, kɛ mɛ lɛl kɛ wur cual pul jäŋni. Kä diaal nyieeni kɔn kɔn gaat Nuääri. Ji̱n nyimaar nan cieŋ thiec, nɛmɛ jɛn bia thuɔ̱k dämɔ. Ko nanɛ kɛ, Kuoth jak kɛɛl kɛ kɔn. Ɛ kɛ li̱w. Ciem pan nɛy tëë ca ɣɔ̱ kɛ piny wanɛ mɛ ɣän i̱ na cuɔp kɛ ni jiɛn dhieec. Ɣän i̱ kɛ dho̱li ciɛ waw kɛn kärɔ̱diɛn. Kɛnɛ nɛy tëë jiäl kɛ ciɛ kɛ ko̱r col. Ala dho̱l thieendi. I mean dho̱li ciɛ nyɛ ja̱a̱ni. Ɛ kɛn kɔn kɔn kärɔ̱dan. Ku ja̱a̱ŋ ku lɛ nyuur kä Pagak. Kä nyuur kɛ rɛy rɛ̈ɛ̈ŋ. Kä Maiwut. Ku gaat Nuääri lɛ ja̱l kɛ ri̱i̱r ri̱i̱r i̱ wa gaat Nuääri kɔ̱kiɛn i̱ wa go̱r. Ciɛ mi nan dɔ̱ŋ ci cu nɛn kä wur cual i̱ ŋädɛ. Kä wur cual i̱ Makal Kuɔl. Nɛmɛ jɛn biɛ thu. A ɣöö li̱ewnɛ banɛ li̱w. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ accept kɛn ti ca ɣöö kɔn ti. Ja̱ŋ ɣɔn ɛn tämɛ mi nɛɛni ɛn tämɛ kä Bor. Bor kɛ wi̱i̱ mi ciɛ thiaŋ mɛ mi ji̱ ram mi te kä Africa. Tämɛ la kap kɛn i̱ kueer di̱i̱t raar kɛn. Kɛ ɣöö ci ka sep kɛ ɣöö ca gaat Nuääri ca ɣöö kui̱dä. Kua dhɔran kualɛ bi dee kɛn. Kɛ ɣöö ci ka kɔn accept. Ɛ jɛn ma bo̱o̱th dhɔl nɔmɔ cɛ accept. Ɛ jɛn wur mɛ cual i̱ Tito cɛ accept. Ɛ jɛn wur cual i̱ Makal Kuɔl cɛ accept. Ɛ jɛn Gatkeek Tol cɛ accept. Ɛ wä ba dhɔl Nuäärä ba bi dee kɛn. Ku ja̱a̱ŋ ɛn tämɛ kɛ thiaŋ mi ci rɔ nɔm la kap kɛn bul di̱i̱t raar. Kɛ ɣöö ci ka sep Nuäärä a nak rɔɔdiɛn kɛn kä rɔɔdiɛn nɛ. Kɛ ɣöö di i̱ kɛ kui̱ Junub. Bi rɔɔd wulɛ thiec kɛ la kui̱ Junub in diɛn. Ni ɛ ga̱r kɔn kɔn tekä Jubɛ ɛn tämɛ kok lɛ fiel i̱di. Män mi nan la nɛn ɛ wur nan min cual i̱ ko̱o̱r rɛ̈ɛ̈n nan la ruac ɛ bi thok ɛ pua̱rä kɛ guɔ̱p kɛ ta̱a̱ nan. Ni ɛ jɛn dee ra yu, ni ɛ jɛn dee rɔɔdɛ cɔl ɛ human being ɛn tämɛ. Tɛkɛ mi la cual i̱ submission kɛ thok kɛ wa̱a̱ni. A ɣöö raan bi rɔɔdu submit ciek kɛ ta̱a̱ ram mi nan la ram pɛy. Ni a ɣöö tɛkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ läŋu kɛnɛ ɣöö ɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n i̱ tɛɛdi. Ala ɣöö mi tɛkɛ mi ci dueer mi jiääk mi ca lät kä jɛ la bɛlɛ ni rɔɔdɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ nan te gaar kɔn kä Jubɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱diɛn. So min bi kulɛ thuk ɣöö banɛ rɔ̱dan näk kɛ kɛ. Ko̱ mi wa rɛw rɛydiɛn mi wa kä wä näk. Ram mi bi gua̱a̱r lɔ di̱i̱l ba nyɔn inä amäni cikɛ thuɔ̱k. A wec Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ bi thuɔ̱k. A jɛn bi ɛ luäŋ ɛn ɛmɔ. Mäni mi nɛɛn jɛ Makal Kuɔl ruac kɛ ruac nan tämɛ ja rial rɔɔdɛ känä ci yɛn gaat kɔn te wi̱i̱ kiɛɛr kä kööbä. Mi tɛɛr ram mi te li̱ŋ ɛn tämɛ. Cuanɛ jɛ gäi. Ɛn tämɛ cɛ rɔ rial kä ram bi wä kä kööbä. By all means necessary. Thɛm ni ram mi ruac wi̱i̱ mäni ti ca kulɛ waŋ kɛ waŋ ɛnan. Dee riɛ guic ɣöö ram mɔ tɛm mi tekɛ jɛ. Ciɛ yɛn dhɔl diaal a kɔn te wi̱i̱ kiɛɛr kä köpɛ mi tɛr a mi a ŋot kä köpɛ nä mi wi̱i̱ go̱r ɣöö tɛk ruac mi la lär nɛ yɛn tämɛ kɔn i̱ la mal pɛth kɛ ruac. Mi wi̱i̱ go̱r ɣöö i̱ Makal i̱ rɔɔdɛ jɔlɛ ni jiɛɛn. Ɛ bɛ rɛy duaar naan kulɛ rɛt i̱ dɔ̱ŋ bi ko̱r kulɛ wä tɛr kä köpɛ. Ci strategy mi gɔaa nɔmɔ. Ci strategy mi gɔaa. The good strategy wä a jɛn a ca lɛl ja̱a̱ŋ wä ca kɔn kulɛ wä nɛ kɔn ba ko̱r bɛ tɛth dhɔran. Ci ca cɛ gaat bilɛ cop ala gaat kiɛn. Ciɛn tämɛ kä tɔn tämɛ duany ni bul bo duany ni tämɛ ni kä puk tam ni wä nɛmɛ. So jɛn ɔ mi ji̱ ram mi te wi̱i̱ kiɛɛr kä köpɛ. A bä lɛp. So mi ji̱ ram mi te wi̱i̱ kiɛɛr kä köpɛ, please. Cu li̱m ni ji̱n a wä ni ji̱n now. Thilɛ thaw mi li̱wi. Makal Jadup. Jadup tämɛ te ruac thokdan ko cɛ lar. Cuɔnɛ jɛ gäi. Bia tɛmɛr. But ni ɣöö ruac nan cia lɛl min cia thur ni kɔn diaal cia share. Ɛ jɛ ruac in gɔaa. Gɔaa ni wee ciakä ciɛɛr kɛn nyin dhɔaar cual i̱ yöt kɛ ɣöö bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ nɛn ɛ wee mi lät ja̱ŋ ɛ lo̱ŋ. Kä ruac ɛ dan ɛ ca lar ɛ wur cual i̱ Wulony ɛ wee ca kua fulfill ɛ kɛn. Ɛ jɛn in gɔaa nɔ nyuɔ̱ɔ̱n ɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛn i̱ bia tɛm.